Iyo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Kini jo, iyo, iyo. Iyo, iyo. Ko santonyo, Ndaro. Artinyo, bakatangah lah nyo tu, kalau di masyarakat takana antara sakilan di ati, lah patuik katangah nyo tu. Sampai ke dah? Iyo, iyo. Mas, sapanjang makanan, mau tarantang, tarantang, kok, kok, iyo, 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 Rasonyo lah dapek di aia, di aia nan di kato nan sapakaik, di bana nan saiyo, namun kini tu nyiak, dia manta ka nyiak, nyiak manta ka ambo. Antaro nyiak ka ambo, namun kini tu tantangan. Kandak di nan sampo lalu, samanau tuluih, namun kini tu, dari masyarakat takana, takana di ati, takana di mato. Katangah kato baliau, pamai itulah, bana lalu nyiak. Sabananyo tu. Ha, nyiak, artinyo kini tu, di ateh kandak abadi, pintak palakuan, ati sanang, pikiran baiak di kami nyiak. Nan parlu tu. Nah, teori, oke. Nah, ini. Oh, ini kan. Kini tu sapatah lai ka bakeh nyiak. Artinyo ulang sapatah lai ka bakeh nyiak, numurik pasan biaso, numurik tu, numurik sangko, numurik ka nyiak. Yo, karano nan mudo ka tangah, nyiak, ah. Artinyo, kok ado utai rintang gendeng, pangaluaran sabulan nan tingga duduak. Ilang napakah karajo nan pokok, mantak rela jemo, kilo sangok nyiak. Oh, sampai nyiak? Lah, jadi seru. Iyo, nyiak. Yo, karano kalakuan baru di sebelah dalam, sebelah sinan tu. Nyiak payun, datang tu. Menunggu, Bu. Yo, yo, yo. Sampai je, yo. Banyak yang pada ambo di situ, di sini aturan perempuan negeri Pambarian, atau dari masa, atau dari itu, dari masa, dan malah rasonyo, dan kasih tidak ada komite juga, bantu je, lo. Ini mana ni? Ndak di rasonyo, dia pun punya rasa, dia kata nama pangkalan, mana begitu, kalau dia pangkalan. Ini yang kata pangkalan, berundiannya. Ah, kita boleh batik tu je, lo. Tibo tangah malam. Bajanjang lo tingkek, tibo lamiak, lalu pulang tangah. Tibo tangah balai karapatan. Empat tangah lagi tibo, tibo setan tangah samparan. Apo pisok. Pambatuannyo lai kini ko, kami lah manuruik sakulah suci, pokok lah bacapek kaki, urang tangan jorong lah Tuan carano tanah. Tantang carano tangan kami tu, tidak sakulah tidak. Kemudian, sampai mano, kan kandak kami kini ko, tentang siriah, tidak jadi. Nah, kato, pambatuannyo lai nyiak, lambak lapisan itu, tantang ado sakulah ka tangan, mintak tarimo suko pulo di baliau sakulah ka pokok ni, nyiak. Ah, sakitu mah, barunya sampai nyiak. Yo, sampai nyiak. Alah, nyiak. Ramai nyiak. Yang perlu nyiak macam karambo, yo, magak jadi nari. Sementaro, orang kato Rudi, yo, akan mambuek janji. Ruko Padang. Tibo di nan kini. Bagolong-golong batampuah jalan, tibo di, nyo tu apo, Bah? Ambo je lah. Iyo, iyo, Bah. Oh, tapi banyak. Ah, banyak. Iyo, parundiangan macam ko kini, iyo lah, agak parundiangan. Oke. Itu. Kito janjiak bajambo kini ko, tantang parundiangan satampuah lalu sandiri tatumbuak ka tang 10 karapatan kini ko, kok didanga bek bunyi padang ko. Cuma nan kau bari no, misalnyo kito duduak di tagak baramo jambo bali tu, nyo. Iyo, nyo tu, nyo. Lalu nyo sapanjang parundiangan tantang kambo kini ko, taruih kito baduo adang tu, badan sajo lah bajalan, sajo lah bajalan. Tapi sungguah itu kalau urang situ ado karapatan. Alah sampai nyiak. Nan jadi buah parundiangan di nyiak taranta ka bakeh ambo lah tibo lo parundiangan nan satampuah lalu sondo suik tibo no ka kito ka di karapatan. Jadi no lah balega-balega di tatang bisiak kadangaran imbau kalampauan nyo duduak bayua tagak baramuah inyiak jo ambo. Manjapuik ka buah bari no baitu lah nyiak. Aman nyiak. Sapanjang buah parundiangan nyiak nan taranta ka bakeh ambo, iyolah di adaik nan bapakai alah di Jepang nan baisi. Tapi sungguah pun baitu, nan rajo kato mupakaik, nan bana kato baiyo. Kato inyiak tu nan baambiak kato jo mupakaik untuak manjapuik ka buah bari no lai manuruik undang baitu nyiak. Alah. Iyo, bana nyiak. Ambo ka mau kato mupakaik ka saba nyiak nanti. Alah nyiak. Ah, bunyi ko nyiak. Jadi, sabanta ko ambo mambao kato jo mupakat bana jo baiyo ka dapan urang 10 di karapatan. Lah dapek bana nan sapayi, paham nan saukua, bulek aia lah samo buluah, bulek kato ka mupakaik. Kok bulek lah dapek dibulekkan, pijak lo lah buliah dilayangan, di baliau maanta ka bakeh ambo, ambo maanta sampai ka bakeh inyiak. Anta no di ambo ka bakeh inyiak, babalia lah inyiak di tangah inyiak. Anan ka kabalian di inyiak, nan kami sabalah siko, mamba gadang, manjuang tinggi, bakiri indak bakiri, pitaruah indak barundiang. Kok lai tu kok tambah no masalah ka bakeh inyiak. Itulah buah bari nan maanta sampai ka bakeh inyiak, anta no sampai di ambo nyiak. Sampai ya, ya. Alah nyiak. Jadi sabanta ko, undangan ambo di inyiak ko, karapatan. Artinyo, kan, mungkin yang kami, inyo maanta ka inyiak ambo. Bahwa pertama ini, ya. Buah nan ado di Warai nangko. Iyolah. Kono dapek bana nan sapayi di paham saukua jo manta ka ambo, manta di. Bulan di karang duduak. Dapek bana sasuai, paham saukua, bulan manta ka inyiak, inyiak manta ka ambo. Anta no di inyiak bulan baitu, mambari ambo, atau pun tajangkau ambo. Lah sering salangkah jo 210 itu, nyiak? Di mana, nyiak? Banyak. Sampai di Itu, nyiak. Itu lagi, ya? Oh, nyiak, itu teman itu. Yang banyak. Ah, iyo, nyiak. Ah, lalu, nyiak. Oh, ka mano lah basakit? Suko lah manta ka ambo, ambo manta ka inyiak. Anta no di ambo bakeh inyiak no kini tu. Nan tinggi nyiak, babari nyo manta. Sampai nyiak, Jo. Alah, nyiak. Bana nyo suko nyiak. Ka, ambo kumbalian ka pangkalan nyiak. Iyo lah, karano nyiak, nyiak dapat ka pangkalan gitu nyiak. Ah, tu. Iyo, nyiak. Parundiangan kumbali. Jadi, cako parundiangan nyiak di ambo, boy, kan bana ambo dulu, dua anak sekarang dulu. Dapek bana sasuai, kok sabuah dia manta ka ambo, ambo manta ka inyiak. Kantanyo ka itu, ka inyiak itu. Yo, dari pesan biaso, biasonyo, lagi takambang, biasonyo. Dapek bana sasuai, kok sabuah dia manta ka inyiak, inyiak ka sampai ka ambo. Anta nyo inyiak ka ambo. kunyah. Kok dia kunyah, ndak amuah urang manta carano. Abih carano juo, Ibu. Urang dia sapangulu ajo, dah. Iyo. Iyo, Nyiak. Iyo, kono bananyo kacamatan, iyo, lah. Kami dulu itu, Apanya? Iyo lah. Tapi bana nan sayo paham sauku, buliah kato mufakat, punyo masyarakat, punyo buatan sini. Itu, ateh namo anak bapak, namo tu, itu menyerah ka pangatuonyo, kalau bagi baliau, dah sampainya. Sampainya. Alahnya. Jadi, Ko bakumpua lah anak bapak kari kabiah sarato ipa bisan. Yo. Mandian kumali. Kawinnya. Angkai di pakaian bukinu. Malam kali itu. Itu ah. Mako badiri anak bapak ipa bisan. Bapangalian limo kato nasah. Urang taruih tabarin di Nyimo nan labiah dulu, masalah tasapijak urang sapuluah Nyimo. Sampai ba Nyimo. Sampai Nyiak. Di ari sabanta ko Inyiak maambiak kato jo mupakaik kabake urang sapuluah sarato jo urang karapatan. Lah dapek bana sapai paham sabuah. Kalau nyo pambari Nyimo tantang itu, pambari Nyimo, urang sapuluah mamba gadang, manjuang tinggi buah bari baliau kami sabana Nyiak. Dari Inyiak nan dijuluak lah lareh, nimbau lah datang, ujan bapuhun, paneh barasa, ambo pambilang kasa namo Nyiak. Nyimo baliau kato kasa namo Nyimo. Cubo dibaco Nyiak. Inyiak bagi ambo tantang parmintaan nan kami nan tatampuah lalu sabono turi tantang Datuak Mantari Batuah. Lah batarimo jo muluik nan manih, ati nan suci di kami anggota karapatan ka mano lalu Nyiak. Nyiak. Baibaraik kakandak babalaku pintak babari. Ati sanang pikiran baiak Nyiak. Nan parundiangannyo. Kito bari batinnyo. Di baginya itu, kumakan tantang kabanaran. Dua di karapatan. Balayia bapulau. Bajalan babateh. Raso nan dua kini tu, dek karano balayia sampai ka pulau, bajalan sampai ka bateh. Duduak nan barak selo, tagak nan bajangka. Pintak dapek jo ati suci, muko nan janiah dalam karapatan. Sakitu bana tu Nyiak. amak pacah mintak dilapeh, mungkin kambali. Sinan juo nyo. Bana nyo? Ah, bana. Lai. Oh. Buah dunia inyak nan mulia bagitu. Bukan tidak, kawan itu deh. Dek karano urang 10 lai batigo di karapatan di bawah kato di baiyo, di bawah lubang. Kata baik itu nanti. Sampai nyo? Aman nyo? Cuma hanyo inyak ka ambo, sapanjang rundiang ambo nan. Iyolah. Bana bacari jo baiyo ka dapan urang 10 nan balingka duduak di tangah karapatan. Lah dapek bana nan saiyo, paham nan saukua, bulek kato ko mupakat, baliau maanta sampai ka inyiak, inyiak maanta sampai ka ambo. Antanyo di inyiak ka ambo namo nagari tu, magak tantang kandak jabu. Lambak lapisan di ateh itu namo nagari tu, sabalun kami namo mandiang tagak namo nagari tu, urang juo mangatokan namo nagari tu, sabagai ladang itu, dek ombak, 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 nan sampai ka bateh, karajo kito di siko namo nagari tu, ah, nan kami ateh namo nagari nan tampuah luluih namo suruik namo nagari tu, nak mambawa singgah inyiak nan di karapatan namo tu ka rumah urang gaek Datuak Manteri Batuah. Iko kandak nak babari, pintak nak balaku lo di kami nyo. Oh, manya? Ado nyo. Itu tak bilang panjang, oh, iya. Ah, udah boleh nyo. Sabuik nyo. Jadi, sabanta tu, kami ingat sembo, waktu di karapatan. Iyolah. Artinyo, gantian khusus yang tadi, dia mantap yang ambo, ambo mantap inyak lah, mantap datangnya. Lalu nyo. Artinyo, kan, kalau inyak katigo, nan kandak inyak, itu kandak bari, tak perlakuan. Iyolah. Jadi, takambang sifat takagak biji. Artinyo, nan kandak di kami ini ko, ko ado usul di kami. Tangah inyo bapayuak tigo, nan kandak paramuan, jo pangurus duo nan talingka duduak. Lah dapek bana nan saiyo, paham nan saukua, bulek kato ko pakat, bulek mantap inyiak, inyiak bantang ka ambo. Antanyo inyiak ka ambo, magak tantang kabanaran ambo nan ka tangah, rasono lah di adat nan bapakai, di cupak nan barisi. Tapi sungguahpun nan bana tu namo duduak kini, mulia pasanan biaso, namo duduak kini, ujuik jo sampah nan dak bacarai, namo duduak rela nan paidah, mau dah rago bantu dulu nanya. Adalah boleh tu nyo namo duduak kini tu, karano kami nan tampuah luluih namo suruik, dari dua, dua, tigo namo tu, dah rajo, pakat, mana bayo, bayo, patanya. Boleh kembali nyo. Sabanta ko bana nyo saiyo, paham saukua, bulek kato pakat, baliau mantap ka ambo, di ambo mantap ka inyiak. Antanyo duduak kini, namo duduak kini tu, mulia jo pasanan biaso nyo. Dek karano ujuik jo sampah nan bacarai, ah, namo duduak kini lah, kalau mulia jo pasanan biaso, rela ka dalam bidah, mau dah rago. Lah babari lah jo maunya. Tapi sungguahpun bantu namo duduak kini tu, di kami nan sapulah luluih namo suruik nyo. Biaso jo undang mangatokan nyo. Banyak kecek biaso nan sasek dunia. Banyak ota mungkin ado nan gawa. Kok ado khilaf-khilafat di kami nan sapulah luluih namo suruik namo duduak kini tu, jo urang karapatan namo duduak kini tu, iko rela ka dalam bidah, mau dah rago. Ah, ko bana bana sampai kini. Ada penya. Lah, ya. Jadi, kalau tak pun, mau punya, mau punya, mau punya, pakai, pakai, pakai. Iyolah. Iyolah. Bana nyo. Ah, ndak, Ris. Manuruik nan biaso nyo, kato pakat, bana bacari jibo lah, sapo nan kanduang nyo. Baru nyo. Sabari. Sabari tu nyo. Iyo, bantu nyo. Manuruik indak nyo, matimbang-matimbang tu baliak nyo. Iyo nyo. Apo iyo nyo? Iyolah. Iyolah. Iyo. Sampai nyo, raso duduak kini tu, kabanaran ambo nan ka tangah, magak tantang ado jo mau di kami sapulah. Bapayuang di inyiak dalam karapatan. Buah jabarian bilo ka inyiak, di inyiak bakambalian ka ambo namo tu. Lah babari kato baliau. Limbak nan daripado itu namo tu, mau di samo baliak maimbang murah maju lalu nyo. Raso duduak kini tu nyo, kok ibarat bajalan namo tu lah dahulu nan baka nyo. Itu sudah, kabanaran samentaronyo. Banyak kali ni lah dia mau ni. Tagak lah, Paduko. Baco, baco assalamualaikum. Ah, assalamualaikum. Tuah aja kan, tagak lah, duduk, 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 duduk. Ba, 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 itu. Tu no, tu, dia parundian dalam adaik ko ndak ado urusan nak, no. Lalu itu lah dia parundian. Ayo. Mangko ni mangko nan bakarajo, tibo ni tu bana lah. Urang mangecek ndak ado urusan nak, dia parundian urang. Ama adaik no ndak buliah parundian. Ha, tu. Itu mangko baliau mati buat. Dek ambo kan dek pakai rekaman, nah, nah, Oh, Nyi Mo. Tunggu lewat langkok tu, ya? Siko tu tibo ni, kan? Oh, iyo. Dari di luar. Dari di luar, yo. Dari di luar, yo. Dari di luar, yo. Iyo, iyo, iyo. Masa dia orang Nyi Mo tu kan, ya? Ko situ buek iko nak bayo. Situ buek iko nak bayo. Ndak cincin. Ndak, ndak cincin, situ buek. Kalau cincin urang daerah gini aja. Daerah gini. Ko disabuik namo pilih ko ndak? Jadi itu duit barayo, ko sabagian urang lah gigi. Kalau apak tu licin bujur. Awak kalau diapik tu dapat lah. Tambah semangat, Nyi Mo. Iyo.